bẹdẹ wẹ ne gbalaka wa ye na, ne ọ va ghi gbe nọ. Ẹmwẹ ukpo wẹ ne obọ ya sẹ evba ya nẹ ẹmwẹ. Vbe ẹmwata, mẹ sẹ evba si gba ha nẹ. Enu wa. Ilare o, vbe ọ ghi mu obọ khia he yi? Okun dọlọ ne ọ sẹ mwẹ. Mẹ ma vbe miẹn egbe ọnii vbe agbọn dẹ. U gha miẹn enogie, u wu rẹn. Ẹmwata. Ke ẹkun wa gha rrie otọ, erhọkpa ghi winna vbe egbe ẹre. Vbene u tae na. Ẹ biagie, sokpan ne ọ ya vbe ọre miẹn. Heu! Oya khekhe mu. Ne esan vbe ovbi ẹre wa ya do za ni. Egbe ma dọlegbe odiguẹ he ye. Kpa vbe wo na he. Kpa wo na he. Kpa wo na. U rẹnrẹn wẹ ọbokhan ta ye otọ wẹ, sẹ egbe enogie, da khian wo obọ vbe egbe ẹre. Mẹ yayi ighẹ ọ sunu na. Ẹre wa nọ. Ẹre wa nọ. Ne esan vbe ovbi ẹre ya do zẹ ni. Egbe ma dọlegbe odiguẹ he ye. Iran ya do zẹ, iran do kẹ gha zẹ. Evba o, uzọ wa mwẹ ivboke. Mẹ gha vbe kha wẹ okhuo ni ka sẹ vberriọ vbe ẹghẹ ne ọ na rre ẹguae. Ọbọ gha ba wẹ ne ọ kia. I ma rẹn. Awa ne ọ fu nọ rhie kandi ye. Ẹre nọ. Ẹre wa nọ. Ẹre nọ. Okhuo ni kan gbe. Sokpan, wa miẹn. Vbene a ya ko kpe ma wẹ ẹvbo na. Ọ khian si iran ya bọlọ avun. Ọ si iran ya bọlọ avun. Vbene u ta na. Uye ya sẹ egbene ne ọ bo na, wọ bene ni ha. Mẹ họn ya wẹ he ne nọ, awẹ ya kpori nẹ vbe otọ. Tọbọ ke ya. Vbene wẹ guan na. Ikpẹn vbe Osanobua ghi ma lele iran yo vbe ẹdẹ iran ru ẹ o. Ma ghi dọ na hẹ. Ba ta hẹ. Eya kpori. Eya kpori nẹ vbe otọ. Udazi. Wẹ sẹ egbe mwẹ. Mami. Osa, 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 ọ. Kọ, yọ na miẹn. Wẹ mu mudia, Osanobua mwẹ. Kọ, kọ, isẹ ni sẹ mu mudia. Wẹ vbe ya iye mwẹ, nene miẹn wẹ wa tua yọ, tua yọ, wẹ vbe ya mu mudia sẹ, eh? Ọkọ vbe ọghọ. Wọ na ọghọ ji, wa tua, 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 tua. Vbene ọ ye na, mẹ gha miẹn wẹ ọ ye iran kherhe kherhe. Vbe wẹ ne ọ wa tie ẹvbo na ne ọ khama ẹvbo wẹ, Ibagua ọghe enogie ye ke mẹ a kpa nẹ. Nani kọ? Ẹko, mudia ni ja. Oh. Kọ, nani? Vbene u ye sẹtin guan kherhe kherhe na, u ma wa tie ẹvbo nian, ne u khama iran ghe Ibagua ọghe a rhie gie yan ẹvbo na, vbe ogiobo gha rrie ọnrẹn. Iye, iye mwẹ. Ọmọ Yorùbá yẹn ọtí Yorùbá ẹ̀sùn wa, wa, àbí lọ gé wa rẹ. Ẹ ma rẹ. Miẹn mwẹ, wẹ sẹ, ọ ma vbe mu. Ọse mwẹ, wẹ sẹ, mu. Ẹhẹn, gu mwẹ guan, vbene uwa ya sẹ uwu oha na rre. Imẹ ọghe ghi rrọọ nian, vbene I tama ruẹn sẹ banọ. Ọ fo. Okuo ọ la ẹvbo ne ima ye, ima na lẹ kua ne ima, ima na lẹ kua. Ima ya si iwinna, ima ya gbọn. Wa wẹ sẹ wa na lele uwu oha. Sokpan oha na, a miẹn ne ekhọe ya fe wa bun vbe uwu oha na. Sugie, sugie, ikpin oha na, ẹdẹkẹdẹ ke ya gha gba gbe ẹvbo ima. Iye mwẹ. A ka do miẹn sẹ ẹzọ vbe egbe. Iye mwẹ. Unu ghe ne do ta ke uwu oha na. Iye. Ima tama wẹ. I na wẹ erhan ni tota yi, I na wẹ erhan, I na wẹ ikpin nọ. Vbene ọ ya weghe egbe vbe ikpẹgbe, I na wẹ ọna erhan. Uwẹ ọgboni. Uwẹ ọgboni na wẹ wa nọ ne u gia kpa. Uwu oha na. Salo. Osanobua. Na otọ Osanobua ima ẹvbo, Osanobua ima yọ, a na rre na, Osanobua ima ẹvbo na. Vbene ẹmwata, ne uwa dẹghe mwẹ kunu, ẹmwẹ ruẹ ke wa ye. Vbe ẹ vberriọ, I ghẹ mudia vbe uwa tie mwẹ gban, rhunmwuda oha na, a i de ya kọghọ ye, danmwẹ danmwẹ vbe uwu oha na, ya vbe uwa rre. Wẹ sẹ gẹgẹ. Ẹvbo uwa ya yi wẹ iran miẹn ima yi. Sokpan wa ru vbene I khare, ọmọ na sẹ mwẹ wẹ ladian, ya vbe uwa la wọ. Ẹ o, vbene u dia tama ima ne ima ya yi, Ẹdo wọ khọkhọ a da sẹ ẹvbo, ọ di wọ kpa vbe odugbo. Ma yi vbene u ya. Awa, wẹ sẹ vbe mẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ena ya ma na wa. Vbe mẹ. Ọ ma vbe rẹn ghe emwi ni khọ wa rrọọ vberriọ. Ọ gha da na hin. Ayebọ. Ọhan ghi mu mwẹ vbe ẹvbo na. Emwi rri ne ọ wa wu vbe ẹvbo ọhan na, ọ wa kakabọ kpa mwẹ odin. Ẹ o lare, a gha re vbe ye okpebọ yọ na. Mẹ ma ru wẹ vbe ghẹ vberriọ. Sokpan vbe ẹghẹ vbe ne I na wa da wa suẹn, mẹ ma te tie ẹguaro. Ne iran ghi wa do keke viọ vbe ọghe ne ogie dọ na, ọ ghi zẹ mẹ do yayi wẹ uwa ghe oyi, ẹ ọ do a do avbe emwi rri na ya viọ. Sokpan enogie wẹ ne dọmwa dọghẹ wa rhuẹ aro ye otọ, ẹ ma ma mu iran. Ọ ma o, wa i ke rua aro ye otọ, emwi rri fo mwẹ ẹvbo. Ya, a miẹn ne uwẹ wa tae, ẹ ma guia, ẹzọ nọ ni ma ru wẹ. Ẹ o, ẹ ọghe ẹzọ la wowo, ifẹko tẹ mwẹ na. Ghẹ vbe ya mwẹ mwẹ yo, Ayebọ, irẹn vbene u ye. Osude, ọ ka mwẹ ẹghẹ ọkpa imẹ ya ba wẹ ugia si ẹvbo na dia. A wa ye ẹmwẹ ni kha. Ẹ o, ọ ma ka ba ugia sẹ ẹdẹ, sokpan kherhe kherhe u ta. Kherhe kherhe mẹ ta, Osude. Iwe kherhe kherhe. Ọnii nọ wẹ ọmọ ọhọn ne ọ ghi rre ẹvbo na ni mẹ ma rẹn. Osude, wẹ wẹ ne igho yi, igho yi, igho yi. Mẹ wẹ na muẹn nian, wẹ wẹ na sẹ a. Mẹ wẹ igho yi. Ya, ẹ wẹ wẹ oyi viọ vbe ẹvbo na. Mẹ wẹ wẹ na wẹ. Akhian ma ne gbuẹ. Osude, mẹ ma ne gbu mẹ. Iwu ma ne gbuẹ. I ghi kpagbo wẹ na. Mẹ. I ma mu nọ gu mẹ, a ma nọ vbọ sẹ kha mẹ. A wẹ. Wẹ. Ida. Ẹna Osude. Ogidi gẹlẹ bọ. Ẹna Osude. Mẹ wẹ kha. Ya so ya ye nu ye. Iye, ya zẹ ke ye zẹrẹ ya sa mẹ, mẹ na miẹn amẹ a lele ọta nẹ. I khian o. Mẹ la rre nẹ. Ọ ma vbene ima wa ye na. Ne u ya viọ ima la owa vbe ogiaso, uzọla eva, ọ i wa ye na. Ma ma bẹghe ovẹn. Ẹvbo ne ọ ye, ne ima ye nian, mẹ ma rẹn. Ha? I ma sẹtin wa rre eghan vbe nian na. Iye, wa rre eghan. Wẹ ima rre eghan, ima rre eghan. Ah, wa rrie uzọla eva, de kakpe ne ima vbe bẹghe ovẹn kẹkan, ma bẹghe ovẹn. Ma bẹghe ovẹn. Eghan ye vbe sọ nia. Ghẹ iye, te a ka ya tama enogie ne wẹ i mu orhunmwu. Vbe vberriọ, te iran miẹn mu. Erha iran khọ vbe ẹvbo na. U ma rẹn iran ye. Iye ni. Rhunmwuda orhunmwu lẹ ẹvbo na, vbene iran ma na rẹn. Iye Osanobua mẹ. Ọse mwẹ de erriọ nọ, de ne u ma na ghi ya tama enogie kẹghẹ a dee. Te I gha ru vbene I ya tama ẹre hẹ. Ọ sẹ mẹ na yo, ọmọ akẹkẹ, akẹzẹlẹ ban ya tama ẹre mu orhunmwu. Ọ mẹ na ladian. Ọ ma ru wẹ sẹ. Ọ ma. Ẹ i ye la ọ, wa ke khu mwẹ otọ ne ọ khọ ladian. Rhunmwuda oyi wa to ẹvbo na kakabọ nian. Ọ ma. Wa gie ọkhọ mwẹ ladian. Iran bẹghe ima vbe ima ladian. Ẹ, wa gie otọ ne ọkhọ mwẹ ladian ye. Wa gie ọkhọ mwẹ ladian. I khian kpẹ. Ọ ma rere o, yare. Iye, emwi ya wa zighi. Egbe wọ mwẹ. Mẹ a vbe kha mẹ rẹn dọyẹnmwẹ. Ọ khian do a rrie oya khian, ye odẹ kpo, kpo odẹ kpo agha khian, kpo agha khian. Avbe evba ru ye evba ẹdẹ. Evba ẹdẹ, ẹmwẹ ọghe na khin. Ọ ma ye Osa na kpa khian. Ma gha rre owa sian, ma rrie evba ẹre sinu gba nọ khin na. Ide, nọyẹn ma, ọ ma khuẹ khuo. Ọ ma khuẹ khuo. Iye ọvbokhan na ya ọmwa ye. Ọkhọ ẹre ladian, ọkhọ ẹre ladian. Ide, ide. Iye Osa. ne sunu ne ọ wẹ. Ma ya na miẹn. Ọ wẹ si ne ọ wa ya bi ya. Ana kira. Ena. Dọmọ. Mudia, mudia, mudia. Mudia, mudia, mudia. Mudia! Ya. Iya. Dọmọ. Wa, wa. Wa nya kọkọ nu, nu, nu. Ẹ wọ ghẹ nọ ni. Uwa ye vbe ẹvbo na? Ẹ, wa ma. Ẹ, wa. Unu ẹvbo ye ne wa kia rre. Eka e. Ina obọ gha vba wa. Ẹlẹ. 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 Ya. O, mama ra. Ya. Eya. Wa lele ima khian ru, wa, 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 ma ra. Mama ra. Lare, lare. Lare, lare. Iwẹ lare. Wẹ wo ye. Ọkọkọ wẹ na ladian, ọ ma kuro. Iye ọkọ wẹ ladian. Ọ ladian, ọ ma kuro. Ọ ma kuro. Wẹ ọ na kuro ye otọ. Mẹ na, wọ́n sì yà ẹ̀yà ọ̀sì. Iya. Wọ́n sì yà ẹ̀yà. Ẹ dọ yan mẹ na wi, aya wọ, eya na wọ. Dai, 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 dai. Oji, ẹ lè gbádùn ọkọ̀ọ̀kan bí ẹ wọ náà. Ẹ pàṣẹ, ẹ pàṣẹ. Iya, wọ́n tún ara ẹ̀ wọ́n. Ai, ti wa yi na. Wẹ ghi yan. Ah, ọna wa na ba rẹ. Wa na ra mẹ, mama. Sẹ egbe dede ọ ya ra. Ẹ, wa gbẹdọ, wa gie Enogie guan. De na vbe kan okhuo na vbọ yi? Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Owa ẹre, ẹ i iran dia, ne iran gha do aro na ni ya fẹ viọ nẹ. Asọn gha ghi rre, iran ghi do viọ. Erriọ a ye unu iran ta ban. Mama ka vbe rhie. Erriọ wa ta ma. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Mẹ tobọ imẹ. Ọ wa do vbe iran vbe iran do ọkhọkhọ na viọ la, ughe ne ọ gha ye. Iye ti nọ wa ito. Vbene ye ẹre ọkhan na gba kpa owa rre. A rẹn de ra mu iran na vbọ. Rhie emwi ke na do fi iran zẹ ẹvbo yẹ. Ah. O, ọkhọkhọ rhie. Ẹwe rhie vbe ẹvbo na. Ọ wan ma ghi mwẹ. Emwi ya fe. Emwi ya fo. Wa ye kevbe owa emwi ya fo. Wẹ na wọ nọ. U gha wọ e. Na wẹ na le olere na. Ọna. Awọ ẹ wa viọ mu ọkhọ, ọ ye na huare. Ọ ma, ugbẹn gha miẹn igho sẹ ne ọ rrọọ gberra akpa nian. I gha ya ye vbene uwa ta. I ma ra, I ma ra, I gha wan emwi ju ọhun. I ma ra da o. Tẹgbe, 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 tẹgbe. Emwi rri igho vbe aro. Usi ma ye uwu ọvbo dọdọ amẹ ne ọ khọ gbele ima re. Wa gbẹdọ. Wẹ na do gbele iran rua nian. Ọnii ọ fo gbere sẹ. Ọghe gha wẹ kua sọ. Zẹ vbe emwi ne uwa viọ vbe ẹvbo na, ne uwa ma miẹn viọ werriegbe rre. Kẹdẹlẹ gha ya, I wa fian viọ ẹguae na. Wa zọ unu eva, ne ọ gha viọ ye ugbo, owiẹ owiẹ ẹvbo ta. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Ugbe ugbe ma gba khuẹ. Wa mẹmẹ ya gbe iran ota vbe owiẹ. Ne iran miẹn na gha wa emwi rre evba rria vbe. Iye mẹ! Enogie a tọ kpẹre, iran ma ra. Bunu a ye ni gban mu ẹyọ ẹ. Osanobua mẹ. Ẹkue mi kue mu ẹ. Iye mẹ, ẹdọ yẹ, ọbiẹ. Ẹ o, iya. Wẹ, ẹdọ yẹ mẹ ọbiẹ. Ọjọ wẹ a wa mu nọ. Wẹ ọbiẹ. Àwọn akọ́wọ́ la fi bọ́ gbèrà ní China. Wa tọ kpẹ nọ. Isẹ. Wẹ. Wẹ ba, wẹ ba kọ ka yo wẹ kẹ na. Oya, I khian do vbene I gha khian. Ọmọ na. Baba lahọ, ghẹ ye uwu rrọọ. Gu ẹre ya ne kherhe u gha fe baba na. Oya, ovọ ne I ru kẹghẹ ra dee, ọ lọghọ mwẹ kua na. Baba, de orukhọ ne u ru, tama mwẹ, Osa gha ya bọ. Ẹ gbọna ye mwẹ, rhunmwuda, I tae o, I ma tae, te I khian ye wu. Eo, baba. Danmwehọ mwẹ, ke ẹdẹ nẹ ya fi ẹdẹ rinmwian ọnrẹn, Enogie gha werriẹ owa, deghẹ ẹvbo ma ru emwi ne ọ khẹke. De emwi ne ẹvbo khian ghi ru? Gha rrie ẹguae Enogie, ya khama rẹn wẹ ne ọ si ẹvbo koko, ne iran zẹ emwa, ne iran ya gualọ esọn vbe ovbi ẹre ighẹ ẹdẹ ọyẹnmwẹ. Eke ne iran rhirhi ya ye, ne iran mu iran gbadigbadi gha die ẹvbo na, rhunmwuda otọ mwẹ Enogie gu iran. Iran gha rre nọ rinmwẹ wẹ ne ẹdẹ ọyẹnmwẹ ne ọ gha rrie ẹgbo ukin na, ne ọ rhuọn ọkpa yo, ne ọ ya mu ọsọn rre vbe aro ivbi ẹvbo ne ọ kan. Ọmọrrian, ọ gha sẹtin yo rre nẹ ra, a deghẹ ọ ma miẹn ọsọn rre mu rre, ghi ivbi ẹvbo ne ọ kan ya gbolo rrie. Wẹ ne iran da esagiẹn ekhibiọzẹ ne ọ te kantọ vbe ẹguae Enogie mwa. Esagiẹn mwẹ gha te kantọ zẹvbe uwu ne ọ ma rẹn ọkpa, egbe gha rran Enogie. Ọ ma baba, ọ gha miẹn eso nọ ni mu rre baba, wa ghẹ wẹ. Wẹ ne ọ guọghọ ẹwa, egbe gha rran Enogie, u rherhe gha khian yẹn, rhunmwuda ke emwa fi ẹgogo iran ẹdẹdẹ rinmwian ọnrẹn, a deghẹ a ma wẹ emwi ne ọ khẹke, Enogie gha werriẹ owa erriọ emwa ni guan ye vbe ẹvbo mwẹ. U ye sẹ egbe ne a ya ro yi, ne ẹvbo na rre do khian ẹvbo ne ẹ i ghi mwẹ ogie. Baba la, ọ ye kọkpa, ọ ye kọkpa baba. Baba la, ọ tama mwẹ, ne I guẹ ne erhunmwu ya bọ, Osa gha ya bọ ruẹ. Ẹgbokhuo mwẹ, ẹghẹ kẹghẹ ne u rhirhi ya rẹn, u ya mwẹ ya bọ, ẹghẹ gha sẹ nẹ, u gha họn mwẹ. Baba. Hey! Baba! Hey! Wa bu rere o! Baba! Baba! Hey! Hey! Wa de o! Hey! Baba! Baba! Baba fọna! Baba fọna! Hey! Wa bu rere o! Hey! Hey! Ogie mwa mwẹ wan. De tọ gbele iran wa dẹrriọ. A ghẹ miẹn ya winna. Mọ wa te, mọ wa te do. I ma te wọ wẹ. Ni mẹ wa ru, ẹ wa ru na. Ọgọ ya ro ma, ẹ ma ti yo ma. Eso. Ọ wa suse na. Ẹ ta o. Yi. Nene usẹ ghi sẹ na, kevbe ugbẹnmwa a wa rrie, iran gbe ima rre ota vbe ogie. Uwu ma rrie vbe. Iye wa na sẹ mu uwu ẹre nian. Sẹ vbe a vbe rhie imẹ ya wa sẹ na usẹ khian. Ne ọ wu ma ma sẹ mẹ nian. Iye. Degbe wọ wẹ ẹwẹ tota ma, ẹ i ta lọla. Ọmwa mẹ gbe mwẹ. Wọ́n wà yìí. Otota. Ó wù náà. Àwọn ọmọ agbó ẹ. Ẹ̀kẹ́kẹ́ sọ́gbìnà. Sọ́gbẹ́rẹ́. Ẹkẹkẹ, ojo ọkhọ, ife ma kue, ọ ye na gu ba wọ kporo. Ẹkẹkẹ, iye, iye, kẹkẹ, so, so, so. Wẹ, wẹ, wa ye wan mẹ a? Ighi wan. Ọba mẹ kue. Wa ye wan mẹ a? Wa wọn. Wa wọn. Aye bọ. Aye bi yan rre bọ. Wa wo. Wa wo. Ebo awinna. Amiọlẹ. Te owa. Wẹ wo na. Brother. Ye lare. Ye lare. Lare. Ẹ ya rrie ẹwu. Emwa. Orhiọn ni wẹ a fi mu ọkhọ ni, u ya winna. Orhiọn ni gbua. Ifa gu ye, ne ọ rhie kua bọ ọkhọ. Emwi hia i mobọ ye na. Ọrọre mwẹ vba, do wu, ọ ma wu, do fe, ọ ma fe. Ọrọre mwẹ rhia o, rhia ghi je o, a tọrọ iya mwẹ rhie vbọ. Ide ne vbe kan esọn kan ovbi ẹre ne a khufu ne kpọmọ ya gha dee. Uwẹ wẹ ọbokẹ wẹ dọ, ọ na guan kan wẹ a gha miẹn iran viọ rre, ighẹ ogie mwa gha fe. Ọ ye ẹvbo zẹ ẹvbo ni, egba ma ya ma laha nẹ kẹdẹ gha dee. Iran khian nẹ ne a ya gualọ iran viọ rre. Eni ya, ọ ye mẹ mobọ wa gha dee na sẹ. Iran gha vbe rre ne ẹban yan, ẹ te gha vbe do agoba wa vbe suẹn. Ẹo, ẹo. Egbe ẹre ghi sunu. Ẹmwata. Ẹo. Ọ vbe kha sẹrriọ wẹ a gha miẹn iran mu rre, ne a gie ọkpa hun. Ighẹ miẹn uhunmwu ya rre ọ te sẹ ẹdẹ ne ẹdọ. Ẹdẹ ne ẹdẹ rọ gha gba vbe ne ọ ma na miẹn uhunmwu ya rre, ne a gbe iye ne ọ rrọọ. Erriọ ya mwamwa ẹdọ nian. De esa ne ọ ma na wa gie ne wa gbele ẹmwẹ obọ obọ, ne a na vbe ka a gie ọkpa hun nẹ. Wa mwẹ emwi tẹ mwẹ egbe, wa wẹ mwẹ. Obi mwẹ ma ye. Enogie kha sẹrriọ sirra vbe ota wẹ, irẹn khian sẹtin zin egbe ne a zẹ ovbi irẹn uhunmwu. Iye yi ọ ghi ye ọbo mu ẹre vberriọ. Deghẹ obọ mwẹ ọ ye, mẹ nian ya mwamwa hẹ. Erriọ la rre nian. Ama, a ye de ne a ya gbe oyọn mwa. Sokpan eni a kpa yọn dẹrẹ. Mẹ te wu ma rẹn. Vbene ọ kha ya wẹ, ne ọ nẹ so itolo imẹ wẹ imẹ. Iyọnmwa. Ẹdẹ avbe iye na na ke gualọ esọn vbe owa. A ma miẹn iran. A i gha rrie owa na tama ẹvbo wẹ a ma miẹn iran. Ne a ya fuẹn ye ofuẹn rre vbe uwu ọmwa na ke ẹghẹ ne a rrie. Evbare ne a viọ ghe egbe ya fo. Wa la owa gie a rrie owa. Egbe wọọ mwẹ nẹ. Evba ọvbokhan ẹre vbe okun gbe owa. Orhiọn ni mwẹ, ọ wa ye uwa mianmian na ghẹ, a ma miẹn oso rre mu rre, ọ ke sẹ ẹdẹ iran, ogie emwa gha wu. Kevbe wẹ, emwa ne a gualọ na, ọ khian sẹtin ya muẹn rre vbe avbe ivbi ẹro ne ọ kan. A te uwa gualọ ne ogie emwa wu. Ẹdẹdẹ mu ni rre, ẹdẹdẹ tọ ni. I ma wẹ ọ wu, sokpan kevbe ima ne wu ne oyi oha na kevbe ne ogiọkpa wu, de ne ọ ma sẹ wa ghẹ. Enogiọkpa wu ma sẹ, ne ima ya ya wulo ye oha, ọ sẹkẹ ne enogiọkpa wu so ẹmwẹ na ye na, ọ ma sẹ. A wa tuẹ. Tu ro na, a u ma rẹn, wa khian ru. Oya a ya si mwẹ vbe ọmwa. Ma ma na miẹn iran, na ye. Ẹkẹkẹ. Ẹzẹ wa mu na vbe khian ọviẹn o. Ma ghi rẹn emwi ne ọ si na hia, iyọ yẹn vbe khian ọviẹn. Ya wan mẹ. Ẹkẹkẹ wa khian. Ẹzẹ wa mu gie na vbe khian ọviẹn. Ẹzẹ wa mu gie na vbe khian ọviẹn o. Gbe wo tama ẹre, ma ẹre. Ma ghi rẹn emwi ne ọ si na hia, iyọ yẹn vbe khian ọviẹn. Ẹdọ yẹn vbe khian ọviẹn. Asoga. Soga. Soga. Mẹ wa khian na mẹ. Agbeli na wa na. Wa ti gue ma vbe ni gie wa na ti gue ma. Uwa wu na. Uwa wu. Uwa rre do wu. Uwa rre do wu na. Uwa ma rre do wu. Kama. Uwẹ te uwa de wu na. Egbe ma rran gie emwa. Obọ wẹ yan miẹn vbe ọ bu uwa vbe obu wẹ, wa wo ukọ nọ khian gbe ogie emwa. Vbene ikuku na wa khian vbe owa. Wa khian vbe owa, iran na gualọ sẹ, okpẹ ne ima ke gualọ uwa. Ẹghẹ ghi rrọọ. Ẹghẹ ghi rrọọ, ma sẹ. Wa do mu ima ẹghẹ ya ma na. Wa khian, wa khian. Egbe ma rran gie emwa, wẹ na mu uwa rre, wa vbe ju ọ khian zẹ, egbe ne ọ khian rran gie emwa ne u khian nu la rre, wa la rre wa. Evba ọvbokhan, wa mwẹ gele ta lọ ọvbokhan. Wa si ma ye sẹ ne ima ye, iye dia wa. Okun soja ne uwa ye. Okun soja ne uwa ye. Mẹ ne ọ rhie ogie roro, ẹ wẹ ye obọ rua vberriọ. Iya, ghi je ogie vbe fe mwẹ. A ovbi ogie. Ovbi ogie. A ovbi ogie wẹ. Ẹdọ yẹn mwẹ. Uwa vbe jọ wẹ ne ọ khian gbe ogie emwa. Ovbi ogie wẹ ye khin. Wẹ ma ghi nọ ẹmwẹ nọ. Wa ya wi kpa o. Wa yi jọkọ mwẹ na wa bu. Iye, iye wi kpa o. Ẹ gia kalọ ye ẹgbọn, uwo na kalọ ye ẹgbọn na. Uwo na kalọ ye ẹgbọn na. Wa wẹ ni re. Unu nọ ya ta. Viọ rre wa, viọ rre wa. Zọgba wa, zọgba wa. Wa mu ya re. Ẹtọ ya gbua. Asoga. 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 Eniwanrẹn. Isirọkpe, ẹre I na tunu ukpu ni gha da. U ye guan ọgha na? Ọ ye guan. Ghẹ, u to a te yẹ mwẹ, ne uwa wa ye obọ uwa wa gbe mwẹ uwa, ne uwa ya mu mwẹ gie mwẹ aro ivbi ẹrọ ne okan rhunmwuda, wa rẹn wẹ, ọmwa ne ọ wa wẹ wẹ, miẹn uhunmwu rhie eke evba rre. U gha rẹn wẹ, orhiọn ọghe uwa vbe yu ẹwaẹn, u yọ na sẹ iyọ. I gha dobọ gba ẹtẹ mwẹ ghẹ gia mẹ. I ka sẹtin ye obọ gbudu yọ ghi ye mwẹ rhunmwuda. Oko ọmọ na ta na. Wa wẹ ne ọmọ na rẹrẹ do gha khian nian. Rhunmwuda, ẹgogo ehan vbe ya khuẹ. Ena ma na vbe sẹ, ena ma na sẹ emwa, ẹvbo na gha lughe o. Levba vbe sẹ emwa, enogie gha vbe werriẹ owa. Oye sẹ egbe na ya oyi, ẹbọ ọkpa da yi. Wa gbẹdọ, ogie mwa tọ kpẹre. Owa ọkpọkpa ya zẹ vbe okẹdẹ. Lare kọ ma na. Wa jẹ a, uyo. Wa yo, uyo wa lo ta. Iyo. Ẹdọ yẹ mwẹ. Ẹdọ yẹ mwẹ. Iyo ẹwẹ nu agan. Ẹ bi wa wẹ. Sara wa gbọ. Gbọ, gbọ, gbọ. Eniwanrẹn. Afianma na ye ye. Gbẹn gha ẹghẹ ọwẹ yo. Lọghọ mwẹ, mẹ wẹ na tie ojo wan. Rhunmwuda wa wa ghọ mwẹ iye, ya deba vbe okhuo ne ọ lele iye rre, a ke miẹn owu siẹn. Ojo! Ẹ ke, jọbọ kẹ, ẹ ke, jẹ. Bye bye. Wa yọ, yọ. Wa yọ, yọ. Koko, wa yọ a. Ya yọ, ya yọ. Eniwanrẹn. Ọmọ bia sọtọ ya yọ. Vbene na miẹn na gha miẹn kue ne ghi gha yo. Ikpẹdẹ a kẹkan, a ọ ya mu usu rre na rre. Vbene ọ ma na miẹn emu rre, ẹvbo na gha lighi o. Lare, iyayi uhẹmwẹ ne ovbi ọbo tae. Uwu ikpẹdẹ eha na rhie nuẹn na, ẹdẹ ọkpa ẹka o. Wẹ. Ai, ya mẹ, ya mẹ, wẹ gbẹdọ. Ẹvbo mwẹ, wa hia, wa ru ẹse. Ọ ghi te sẹ ẹdẹ ne a rhie yọ na, eveva na, iro na gbalẹ iran ughunmwu. Ne ọ gie ọkpẹ wẹdọ. Ẹghẹ ne a rhie yọ gha ghi gba, vbene ọ ma na miẹn uhunmwu ya rre, a yi iran ẹre. Erriọ nọ. Ẹ da mwẹ nọ gie. Oko, iran ro yi wa gbalẹ iran. Gbalẹ iran, gbalẹ iran na. Gbalẹ iran. Wa mianmian gha mọ gie ghi. Gunue. Wẹ ni ka mu uwa. Gunue, gunue. A ya si ẹmwẹ nọ fọ mu uwa guan na. Iyo! Iye! Wẹ ma wu nẹ. Wa ma wu nẹ, wa ma wu nẹ. Ẹ wa wu nọ vbe ẹvbo ima. Ma wo wọ. Ma wo wọ. Iyẹnrẹn ne ọ ka o, iyẹnrẹn ne ọ ka nọ rre ẹgbokina. Iyẹnrẹn ọba o. ọrọ vbe ẹvbo na ye oko ke. Ọ ma o, vbe a ya khian. Ẹdẹ ọyẹnmwẹ. Ẹdẹ ọyẹnmwẹ na mi ma, ẹdẹ ọyẹnmwẹ. Ẹdẹ ọyẹnmwẹ. Asẹ ni vbe ma wẹ. Asẹ ni vbe ma wẹ. Urhie. Wẹ gberra odẹ. Obọ mwẹ wan, obọ mwẹ wan, I ma wo, I ma wo obọ. Obọ mwẹ wan, I ma wo obọ. Ivbiẹro ne ọ kan o, ivbiẹro ne ọ kan ne ọ rre ẹgbo kina. Ghe mwẹ obọ o, ghe mwẹ obọ, I ma ru khọrọ, a ma ru khọrọ, a i ru khọrọ vbe ẹvbo na ye oko. Ọma o, gberra gha khian. Oko, obusu ne ovbi ẹbọ nẹ bọtẹ. U gha ghẹ ẹdẹ rrie, ogie mwa, eghọrọ ikẹ vbọ. A ghi gbe okhuo na wa, ne ogie mẹ ke na kpaegbe zẹ vbene u ta ẹre ni. Wa tọ wa kpẹẹ ni wan, ẹmwata ẹre te nọ, sokpan ọkọ mwẹ fuẹn ugie, ne a ru vberriọ zẹ vbene erha mwẹ tae. Wa la, wa sa mẹmẹ wọn. Wa sa nẹ, wa sa nẹ, wa la wo wo, wa sa nẹ. Oko? A tọ ha ẹ, emwa ni si eli, oli ghi ye wi ma na na. A ka gba tọ ha sa mẹ. Kẹnu wa ikpọ, heu, heu, gbe ọsọ ye na. Ẹ ba gbẹ mẹ. A khuo yi khian, ọ wẹ irẹn mu uhunmwu gbe ẹkhu. Wẹ ne a na miẹn. Vbene u na wẹ gbe ọkhọ ruẹ ni ghẹ ẹre ima, u miẹn amẹ ya loke. Ziegbe, ọ kẹ fọ igbe ne u wu. Uwara. De ne u ye na mẹ ba yi. Gu mwẹ tama. Eve ne uwo nu, oku eve ne uwo nu si la ẹvbo na na. Ne u le gbe, ne u gie si la ẹvbo na. Ewẹn ọ ya muẹn. Ebe wa, a ka na viọ eve ni. Dami lọwọ na sa ni ẹwọn. Utẹzia, Amoyibo. Nọrẹn. Wa kpọdọ ẹmwẹ obọ, wa ne emwa mẹ. Wọn ya khian mẹ nu. Wọn ya khian ọre. Ẹmwẹ mwẹ wa ya wa wẹ sẹ. Lare ovbi ọbo. Ya yi uwa sẹ vbene erha kha ẹre, ne uwẹ ne ọ rre ọvbokhan. Nian, ọ ma rre nian. Ma rre. Ọ khẹke na tie odiọn ne ọ ghọ mwẹ iran, wa ghe ra mwẹ, wa ghe ne ọ ye iran na. Ọ khian dọn. Emwi ne ọ ma khẹke ma nọ sunu. Eo, I na vbe khuẹn emwi Osanobua. I na miẹn osoro dia. Owa nọ, owa gun mwẹ yo. Eo. Ekibiọzẹ ne I ye mwẹ. Erriọ ghi nọ. Ọ ghi a rhia vbe. Eo, iran ma zẹ iye mwẹ. Ọ mobọ wa si olighi la ẹvbo isaba na. Unu ya mwẹ kin ne ọ ghi rhie oya khian na Osanobua. Ọmọdua ne ogie, mẹ a miẹn uhunmwu rhie sẹ owa mwa. Ọkọ dudu, ọba ni gbe ne ẹdẹghe. Odiọnmwẹ! Odiọnmwẹ! Ẹgiẹgiẹ gha dee! Ẹgiẹgiẹ, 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 ya kuọnmwẹ wọn! Ẹgiẹgiẹ! Emwa na wẹ na gbe ye otọ, wa wẹ na gbe esagiẹn. Otọ wa ya gbe. Wa gha yi balẹ gbe wẹ emwi. U ma rẹn vbene erha gie emwi na. Na vbe khuan emwi. Ẹ wa ye gbe. I, kevbe ya wẹ bọ. Heu, usun ru vbe rrọọ nian, ne I khuan emwi na. Mudia vba. Hey! Ije! Orhiọn wẹ keghi vbe erriọ, u ghẹ miẹn ovbi ekpa mwa. Vbe ọ rre ne u mu? Ẹse. Ẹse. Wẹ sẹ. Lare. U te sẹ owa, emẹ gha vbiẹ ohan, rhunmwuda ẹghẹ ghi rrọọ. Gu mwẹ rhie iyobọ na. Wẹ sẹ. Bọkhẹ. Ya dee, ya dee. Hey, ya dee. Hey, hey. Ọ ma, wa ghi muan rẹn, vbene a wẹ ne a ru emwi, erriọ a ru ẹre. Erriọ a ru ẹre. Nene esagiẹn, wa gbe otọ vba. A gbe ye vba. Wa gbe ne gbe na lo. Erriọ wa nọ zẹ. Oje wa gẹbọ kẹ. Gẹbọ kẹ. Ọmọ ya gbe vbe ye. Uwa zẹ kpokpo. Mo bia ni sotọ zẹ. Osoro wa wẹ ni mu rre. Ogusu. Eda. Baba, osoro i mu rre. Ẹgẹgẹ, osoro ni mu ẹgbotọ. Mẹ wẹ na tie wẹ. Ẹgiẹfẹ ma fian. Wa tọ gha mu sẹ ghe. Isẹ kẹ. Emwi ne iran rinmwian wẹ na, I ya ye uwa sẹtin wẹ mẹ. Iya, vbọ ghi zẹ? Ikian wẹ. Sokpan ne ọ gha emwi ne I gha sẹtin ru. Ikian wẹ. Uhunmwu. Iye ni ka oyan sẹ iyọ, a deghẹ I ma sẹtin wẹ ne iran bun mwẹ yan. Ikian nọ, ne ya vẹ mẹ tie uwẹ ba. Ẹghẹ vbe iviegbe mwẹ kua, vbe iyeke vbe ne ogie khare wẹ, ẹdẹ ọyẹnmwẹ, ọ khian khẹ iyeke ni, ọ khian rhie gie yan ẹvbo na, rẹn gha rrie ọrọnmwẹ. Ebebi ne kalokalo keghi sẹ vbe orhiọn mwẹ, rhunmwuda wẹ, I keghi mwẹ vbe orhiọn, eba gua vbe mwẹ, ọ khian rhie gie yan ẹvbo na. Ma miẹn vbene ogie ghi ta ẹmwẹ ni. Egbe keghi wa wọ mwẹ, I keghi ye ọmwa na hia mẹ yan. Ọna, ọ do fi eve rre. Evba ne Osa wẹ ne ovbi iye mwẹ keghi kha wẹ, ọ ma he la. Erriọ nọ. Igho gha sẹtin wẹ, zẹ vbe ọbo ne ogie mwa ye ẹmwẹ ẹvbo emwi. Ẹdẹ o. Wa i khare na. A deghẹ ẹbọ na nọ, I ma ya ye ighe a sẹtin, rhunmwuda a wẹ vbe odẹ okua ẹre na khin. Wẹ ma nọ sa wẹ. Ọbun ẹmwẹ ọmọ a ye vberriọ. Ne ima na ne ọ khẹke ne ọ khian rhie nuẹn ẹre nọ. Kue yọ, ye ẹvbo, ọ vuẹ ẹmwẹ kue yọ. U gha sẹtin ya mẹ vbe na khian oghọghọ mẹ. A na miẹn wẹ orinmwẹ ghe ba guọ ghi do rhie gie yan ẹvbo na. Vbene ogie mwa na dọlọ fi ẹmwẹ werriẹ. I ya khama ovbi mwẹ zẹ vbe ogie ẹvbo na. Rẹn emwi ne ọ ru nu. Ẹvbo Yuru, I khian sẹtin ọna, rhunmwuda a wẹ ẹvbo nọkhua ọre na khin. Oyi ma. Vbene na I miẹn nian wẹ uwu uwu emwi ọhẹ, I ya khama ogie mwa, I gu do mu mwẹ ya gha. Vbene Osa wẹ ovbi iye mwẹ na osẹ. Ediọn nọ, ẹ oghe. U gha fiẹn, u gha te emwi ne u do gu mwẹ ru emwa na, ogie asọn gie emwi na. Osa wẹ, da yi. Wa tọ, wa tọ amọ sitẹ. Ẹ la wo wo ye mwẹ la, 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 la. Wa na ka yi gbọdẹ ẹ sin. Deghẹ erriọ nọ, I gha ru vbene u khare. La. Umi de ba gha ka u. Wẹ ma rẹn gha vbe otọ na ya. U gie a ye rriọ. Eye. Babu. Obi ye mi, ọkọ wẹ tẹ mẹ. Ye. Ọ ghi khama enogie nia, enogie ma kue yọ e. Enogie ma kue yọ e. Enogie ma kue yọ. Enogie ma kue yọ. Dọmọ ye. Wa khian. I te hia kodẹkodẹ, I fi ibeleku. De ne ima na gu enogie guan, ọ ma kue yọ mwẹ re, ọ ma kue yeye. Lahọ, wa ye hia mẹ. Kakabọ. Wa ye hia, lahọ. Ẹ o, de odẹ na khian ghi la vbọ na? Wa ye Awosunoa, ne ọ ye osogan wan, ne ọ ye osogan duza. U ya wẹ emwi awa, osogan gha suẹn gbele ẹvbo nẹ, ẹ na ma tie wẹ dine guẹ, ne u do kha emwi ne ọ sunu. Ọgba. Dọmọ, wa tọkpẹ ye mwẹ. Zẹ vbene I miẹn ọẹn la ra vbene a ka ya ru ẹtẹlẹtẹlẹ a dee. Uwa yan wẹ osogan wa, okhuo lele ọmwa ye evba, I wa lele mwẹ yo la wo ye mwẹ ye. Awa. Osa wẹ. Ọ te vbe lele ruẹ. Awa, ọ vbe ẹ lele ruẹ. Ya gualọ okhuo ọvbehe ne a mu a rrie avbe osogan. Ẹ, ẹ wẹ ye. Osa wẹ, vbene u tae na, ẹ i tẹte ma sokpan vbene osogan ya winna, ọmwa ne ọ ru emwi, ẹ i tu zara. Rẹn gha lele imẹ iran khian nian, ẹghẹ ni, uwu i miẹn ehe na sẹ ẹguae. Uwu i ghi sẹ ẹguae ẹghẹ ni. Ọ ma, I gha yo. A na do a rrie avbe osunmọrugua. Esa avbe osunmọrugua ni, ma na do a khian vbe asọn. Na hiọ yọ. Ọ na si ẹre, ne ẹvbo na do a wulo obọ otita vberriọ nii. Ovbi uto dede, dana dede. Osague, Osague, wẹ wa sẹ khian khian ovbi ọba zẹ ma yi vberriọ nian. Ne ẹvbo na do a wulo obọ otita vbe ẹvbo. Osague. Ne ọ tie uwa dee na rhie ye. Ọ ye uwa dee na Osague. Wa fannọ iran ya, wa fannọ iran mẹ. Wa fannọ iran ya. Wa fannọ iran eva. Wa fannọ iran mẹ o. Wa fannọ iran mẹ. Kpaegbe, kpaegbe, ọbokhian. Kpaegbe, kpaegbe. Kpaegbe. Ovbi ẹre ne ima si kpaegbe. Uwa vbe ọba o, iye uwa ghe ovbi ẹre o. Enọ yan uwa gha mu uwa ege. Uwa vbe ọba o, uwa ghe ovbi ẹre o. Uwa vbe ọba, iye uwa ghe ovbi ẹre o. Enọ yan uwa gha mu uwa ege. Uwa vbe ọba o, uwa ghe ovbi ẹre o. Uwa vbe ọba, iye uwa ghe ovbi ẹre o. Iye, enọ yan uwa gha mu uwa ege. Uwa vbe ọba o, uwa ghe ovbi ẹre o. Ulele efe ne ọ gha ru ẹru, eni iran ye owẹ tọghọ o, etọ gele ru ẹru o, ẹdẹ mwẹ ni lẹmwẹ yi. Uwa ghe ọba, iye uwa ghe ovbi ẹre o, iyo, enọ yan uwa gha mu uwa ege. Uwa vbe ọba o, uwa ghe ovbi ẹre o. Uwa ghe ọba, iye uwa ghe ovbi ẹre o. Iye, enọ yan uwa gha mu uwa ege ghe ọta kpa. Uwa vbe ọba o, uwa ghe ovbi ẹre o. Uwa ghe ọba, iye uwa ghe ovbi ẹre o. Enọ yan uwa gha mu uwa ege.